Gawn ni droi at Salm 134, un arwain i addoli. Dewch, bendithiwch yr arglwydd, holl weision yr arglwydd sy'n sefyll liw nos yn hir arglwydd, codwch eich dwylo yn y cysegr a bendithiwch yr arglwydd. Bydded i'r arglwydd eich bendithio o Seion, creawdwr nefoedd a deuad. Wel, gawn ni ymateb gyda'r emyn cyntaf sydd gyda ni heno, rwy'n dygaru ti a'i gwyddost, rwy'n dygaru farglwydd mawr, rwy'n dygaru yn anwylach na'r gwrthrychau ar y llawr. Wel, ni'n troi am y darlleniad heno at y Fengilig hynod 19 ac adnod 11, damneg y 10 darn ail. Ni tra roedden yn gwrando ar hyn, beth ymlaen dweud damneg, am ei fod yn agos i Jerusalem, a gweithau tybied fod teimlas Duw i'r ddangos ar unwaith. Meddai gan hynny, oedd dyn o uchel dras i wlad well i gael ei wneud yn frenin, gyda dychwelyd i'w deyrnas. Galwodd ato 10 o'i weision a rhoi dan air bob un yn gweud wrthynt, ewch i fasnachu nes i dyn ddychwelyd. Ond yr oedd ei ddeiliaid yn ei gasau, ac angos at is genhadwn,
ar ei ôl i ddatgan ni fynnwn hwn yn frenin arno. Ond dychwelodd ef wedi ei wneud yn frenin a gorchmynnodd alw ato y gweision hynny roedd wedi rhoi'r arian iddynt i gael gwybod pa lwyddiant yr oeddent wedi ei gael. Daeth y cyntaf ato gan ddweud, Meistr, mae dy ddarn ail gan ennill ato 10 darn arall. Ardderchog fy ngwas da meddai yntau wrtho. Am i ti fod yn ffyddlon yn y pethau lleiaf, y rwyf yn dymenodi yn llywodraethwr ar 10 tref. Daeth yr ail yn gan ddweud y mae dy ddarn air, Meistr, wedi gwneud 5 darn. Tithau hefyd, meddai wrth hwn yn ei dro, bydd yn bennaeth ar 5 tref. Yna daeth y trydydd gan ddweud, Meistr, dyma dy ddarn air, fe'i cedfoes y diogel mewn cadach. Yr oedd arnaf dy ofn di, yr oedd yn ddyn caled, yn cymryd yr hyn a storiodd eraill ac yn wedi'r hyn a heiodd eraill. A ddeiriau dy hun atebodd ef, eth gondemniad y gwas y drwg. Yr oedd yn gwybod meddu fy bod yn ddyn caled, yn cymryd yr hyn a storiodd eraill ac yn medyn yr hyn a heiodd eraill. Pam felly na roddais dy arian mewn banc? Iasau wedi ennill llog erbyn i mi ddod i'w godi. Yna meddai wrth y rhai oedd yno, cymerwch y darn air oddi arno, a rhowch ef i'r un a chanddo 10 darn. Meistr medden trwy wrtho, a mae ganddo 10 darn yn barod. Rwy'n dweud wrth i bawb y mae ganddynt yr rhoddir, ond oedd hi ar y rhai nad oes ganddynt, fe cymerir hyd yn oed hynny sydd ganddynt. Ond gelynion y rhain i na fynynt ni yn frenin arnynt, dewch â hwy yma a lladdwch hwy yn fy ngwydd. Ni'n diolch i'r adrodd am ei air sanctaidd yn Lyc 19, 11 i 27. Amen. Cawn ni droi nawr at yr adrodd mewn gweddi'n gyda'n gilydd gawn ni droi ac eisio diwrnod. Diolch adrodd am y cyfle newydd o ddod gan Grondy, am y cyfle newydd o ddod i'r Oedfa yma heno. Ac o adrodd i ni'n diolch am y rhyddid i ddod yn hyd. Diolch adrodd o gyda ni fyw mawr, i'w geisio, a'i adnabod, a'i addoli, a'i brofi. Ac o adrodd i ni'n dod eto ger Efron, mwyn addoli di, mwyn dy geisio di, gyda'r disgwyliad o dy gael di, a hynny yn ôl da ddewyd di dy hun. Ac o adrodd i ni'n gwylio, byddwn ni'n ymwybodol o dy bresenoldeb gyda ni adrodd, byddwn ni'n ymwybodol o'r galon yn llosgi yno ni, wrth i ti fod gyda ni yn agor yr ysgrythyrau. Ac o adrodd diolch bod ni'n dod fel bron yn wir ar gywion ddew, yr adrodd y Jehova mawr. Ac i ni yn daddoli di adrodd yn 3 yn 1 ac yn 1 yn 3, yn dad, yn fab ac yn ysbryd llawn. Ac o adrodd yn diolch i ti eto am dy ddeioni a dy ras, diolch am dy ras gyffredinol, diolch am dy chwrroddion am drwydd nad i ni ddim yn ei heiddi nhw o gwbl. Ni'n cydnabod ein pechod ac yn cydnabod bod ni'n heiddi condemniad a chosb tragwyddol. Dyna'n ddeuddiad mi adrodd. Ond yn cryfeddu i ni bod ti wedi trefnu a chyfiaeth ar ei cyfer ni. Ni'n cryfeddu y ffordd bod ti wedi cosbi dy fab dy hun ar groes Calfaria yn ein lle ni. Hwn i'w roi ar ben Calfaria aeth i'r lladdfa yn ein lle. So mae'n dyliad fawr a danodd ac fe groesodd wyliau neb. Rwy'r dewch llawen hewch, diolchwch iddo beth na thewch. Ac o adrodd i ni'n eisiau deidio a diolch i ti. Ni'n diolch am y ras gyffredinol o dydd y digarreddau, ond ni'n diolch yn fwy. Ni'n diolch yn fwy am un a fi'n wedi ar y groes. Ni'n diolch yn fwy am ein creidwad bendigedig, yr arglwydd Iesu Grist.
Ac o arglwydd I ni, diolch bod ni wedi cael bod yn edrych arno fe heddiw, y bore yma, ac bod ni'n meddwl amdano fe heno a'n ymateb ni iddo fe fel credinwyr ac fel ei bobl. Ac o arglwydd I ni eisiau ymateb yn briodol i'r arglwydd Iesu. I ni eisiau byw y bywyd Cristnogol fel wyt ti am I ni fyw o arglwydd. Ac I ni'n diolch bod ti'n dysgu ni yn yr ysgrythur, bod ti'n helpu ni, ac I ni gofyn I ti heno i'n harwain ni, goleuon ni. I ni gofyn I ti baratoi calonau ni nawr o arglwydd, I dderbyn y gair ac I ymateb. I'r gair, I ymateb i'r arglwydd. I ni diolch o dad meddwl, bod ti wedi ymateb I ddaroslyniad Iesu Grist. Bod ti wedi ymateb gyntaf, wrth gwrs, bod ti wedi ei godi. Wrth iddo fe a cair ei hun, wrth iddo fe a bostwng ei hun, wrth iddo fe ddibrisio ei hunan yn wirfoddol ac yn fwriadol, hyd a dannau, I ni'n darllen bod Duw wedi ei drad yr cham. I ni'n diolch arglwydd am dy ymateb di fel tad ac fel Duw, bod ti wedi ei godi yna. A rhoi iddo'r enw sydd o'r uwch pob enw. O diolch heno bod gyda ni'n geidwad, bod gyda ni archoffeiriad, bod gyda ni figael sydd yn y nef ar ddeheurawd Duw. Ar yr orsedd yn y nef, yn llywodraethu cwrs y byd yma a chwrs hanes. O, I ni'n diolch arglwydd. Ac I ni'n diolch yn fawr am hyn, I ni'n meddwl am ein byd ni, I ni'n meddwl am y digwyddiadau diweddar o arglwydd, fel ti di'n trafuddio ni, y bydde deiadryn fai yn dod, cyfnodau o newyn yn dod. I ni'n clywed am hyn, wythnos yma no. I ni'n clywed am stormydd mawr o arglwydd. I ni'n gweddio dros rai sydd wedi dioddau a cael collegion o achos hynny arglwydd. Ond yn diolch I ni bod popeth yn dylawd. Bod y cyfan yn dylawd I, a bod ti'n gweithredu cwrs hanes. Gyda'r bwriad o ddod â dy waith I ben. O ddod â dy deyrnas di I gyflawnder. O ddod â dy blant di. Dy ddefau di o arglwydd. O'r llwch i'r gogoniant. O dywyllwch I oleuni ac wedyn ni i'r gogoniant llawn. Ac I ni'n diolch heno arglwydd na all dim byd rwystro dy waith di. All dim byd rwystro dy ddibenion di o arglwydd. Ac I ni'n llawenhau ac yn rhyfeddu ac yn diolch bod ti ar waith y mywyd dy bobl. Bod ti ar waith y mywyd dy blant di. Nid achos unrhyw beth sydd yno ni, ond oherwydd dy gariad tuag ato ni. Ac o arglwydd I ni'n dymuno wedyn, I ni'n dymuno ymateb wedyn i'r arglwydd Iesu. I ni'n dymuno I fyddhau, fel oedd e'n I fydd. I ni eisiau fyddhau iddo fe ac i'r tad. Ac I ni eisiau gweithio allan ein iachawdwriaeth fel byddwn ni'n ystyried heno. Helpa ni arglwydd I sylweddoli bod cyfrifoldeb arno ni ac bod na waith I ni'n neud yn ogystal a bod ti ar waith, wrth gwrs, yn ein bywyd ni. Heb dy waith di allwn ni wneud dim, wrth gwrs. Ond diolch bod ti ar waith yno ni a bod ni fod I weithio allan wedyn ein iachawdwriaeth. Ac I ni'n gweddio felly dros ein gilydd o arglwydd, fel dy blant di, yn yr eglwys hon, helpa ni fod yn rhai sydd yn I fyddhau i'r arglwydd, sydd yn I fyddhau i'r gair, helpa ni fod yn rhai sydd yn gweithredu ein iachawdwriaeth mewn ofn a dychryn o arglwydd. Bod ni ddim yn llawn o'n hunain, bod ni ddim yn hunan hyderus, ond roi ni ostyngeidrwydd Iesu Grist, ger dy bron di, ger bron ein gilydd o arglwydd hefyd, yn ein eglwys ni ac yn ein bywyd ni o arglwydd. Ac I ni'n gofyn I ti I nerthu ni a'n cynnal ni, ni'n gofyn I ti'n gwneud ni'n ffrwythlon a'n helpu ni ddal ati tan y diwedd. Ac o arglwydd I ni
yn gweddio nawr dros y rhai sy'n methu bod gyda ni, falle bod rhai yn gwylio gartre, bendithio nhw, adfer nhw arglwydd, y rhai sydd ddim yn dda, rhai yn cael eu ceithio nawr, rhai mewn ysbyty, rhai mewn cartre henoed, bendithio nhw arglwydd, a cynnal nhw mewn ffordd arbennig, helpa nhw fwrw baich ar yr arglwydd, a phrofi ei gynhaliaeth a'i ddigonedd ef, a'r breichiau tragwyddol oedd eu tannu nhw. Ac o arglwydd ni'n gweddio dros brodyr a chwiorydd yn Afghanistan a gwledydd tebyg. Ni'n meddwl am Gogledd Corea heno wedi cael llythyr wrth y cynadron cyswllt. Ni'n gweddio dros y rhai sydd yn y wlad gaeedig yna arglwydd. Ni'n clywed fawr amdanyn nhw, ond bendithio nhw a nertha nhw. Ni'n gwybod bod rhai wedi dianc i China, ac ni'n gweddio dros dyn nhw i ti cynnal nhw a'i helpu nhw arglwydd. Ni'n gweddio dros Neil a Jen ac yn gweddio am y cam newydd maen nhw'n cymryd i fynd i Affrica ac i Chad, ac ni'n gofyn i ti'n erthu nhw ar gyfer hyn. Ac o arglwydd, diolch am eu parodrwydd nhw i wasanaethu ac i ddal ati yn dy wasanaeth di. Felly ni'n gofyn i ti cynnal nhw a'i nerthu nhw arglwydd yn y gwaith yna. Ni'n gweddio dros y clwb wythnos yma a'r cyfarfodydd i gyd. Ni'n gweddio bydd y ffocws ar Iesu Grist. Ni'n gweddio am dy nerth o arglwydd. Ni'n gweddio am dy ras i fod yn deilwng ohono ti ym mhob peth i ni'n gwneud. Ni'n gofyn arglwydd yn arbennig i ti ogoneddu dy hunan yn ein plith ni. Nid bod y gogoniant i ni arglwydd, ond i ti. Ti sy'n deilwng a neb arall. Ni'n gofyn felly nawr i ti'n derbyn ni, i ti'n harwain ni ac i ti'n cadw ni. Yn enw Iesu Grist, a dysgodd i weddio ein tad, yr hwnnwyd yn y nefoedd, sancteiddiau'r dy enw, deled dy deyrnas, meler dy wellus. Megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd, dyro i ni heddiw ein bara beunyddiol a madda i ni ein dyledion, fel y maddeiwn innau i'n dyledwyr, ac nac arwain ni brofedigaeth, eithyr gwared ni rhag drwg. Canis eiddo ti yw y deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Wel, gael ni droi at yr emyn nesaf. Yr arglwydd yw fy migael da, yw alla ddeisiau i. Bydd orffwys i mewn porfa fras, cafrodion hedd y llu.
Wel, gawn ni droi nôl nawr te, y llythyr Paul at y Philippiaid, pennod 2. A newn ni ddarllen yr ail baragraff o'r bennod heno, o adnod 12 hyd at 18. Gan hynny, fy nghyfeillion annwyl, fel y buwch bob amser yn ifydd, felly yn awr. Nid yn unig fel pe bawn yn bresennol, ond yn fwy o lawer gan fy mod yn absennol. Gweithredwch mewn ofn a dychryn yr iachawdwriaeth sy'n eiddo i chwi. Oblegu Duw yw'r un sydd yn gweithio ynoch i beri eich ewyllysio a gweithredu yw amcanion Dionis ef. Gwnewch bopeth heb rwgnach nac ymryson, byddwch yn ddifau a di-ddrwg, yn blant di-nam i Dduw yng nghanol cenhedlaeth wyrgam a gwrthnysig, yn disgleirio yn eu plith fel goleuadau yn y byd, yn cyflwyno gair y bywyd. Felly byddwch yn destun ymffrost i mi yn udd Crist, na fi mi redeg y ras yn ofer, na llafurio yn ofer. Ond os tywelltir fy mywyd i yn ddiod-offrwm ac yn aberth, mwyn eich ffydd chwi, yr wyf yn llawen, ac yn cyd-lawenhau a chwi i gyd. Yn yr un modd, byddwch chwythau yn llawen, a chyd-lawenhewch a ni. Wel nawr te, yn y bennod arbennig yma, ni wedi bod yn gweld llawer o bethau. Mae'r apostol Paul wedi bod yn annog y credinwyr yn Philippi i ymddwyn mewn ffordd arbennig, oherwydd bod nhw yng Nghrist, oherwydd bod Duw ar waith yn eu bywyd nhw, a bod hynny wedi dod â cariad arbennig, cariad Duw i'w bywyd ac i'w calonnau nhw. Maen nhw wedi cael cymdeithas, yr ysbryd glân, beth ni'n gweddio amdano fe yn y fendith wrth gwrs, cael cymdeithas yr ysbryd glân, yr ysbryd yn trigo ynddyn nhw, a maen nhw wedi profi cynhesrwydd a thosturi Duw yn ei bywyd, fel pob un ohono ni yn Iesu Grist. Ond mae hwnna wedyn i gael ei adlewyrchu, fel mae yr arglwydd Duw wedi'n trin ni yn ein hagwedd ni at ein gilydd, fel pobl yr arglwydd. Ac mae wedi dweud wrthyn nhw, mae'n gweddio a mae'n disgwyl a mae'n dysgu nhw i fod o'r un meddwl yn unol, yr un cariad at ei gilydd, cwlwm o gariad, yn unfryd, yn unfarn, ac nid yn hunanol, ac yn rhyw ymffrostgar, meddwl ei hunain, ond yn ostyngedig, ystyried y naill a'r llall yn fwy teilwng na'i hunain, a gofal arbennig dros ei gilydd. Ac wedyn, mae wedi dweud wrthon ni, mae mewn gwirionedd, beth mae'n sôn amdano fe, yw meddwl Crist, agwedd meddwl Crist. Ac ni'n gweld hyn yn yr arglwydd Iesu, a mae'n darlunio yr arglwydd Iesu ni, yn dod o goniant yn ef, yn gwaghau ei hunain, o'r gogoniant yna, a'r disgleirdeb yna, nid allai ddim peidio bod yn fyw, wrth gwrs, ond gadael y gogoniant a'r disgleirdeb i ddod mewn cnawd, ac wedyn o ddod mewn cnawd yn cymryd agwedd ceithwas, a bod yn ifydd hyd at angau. Ac angau ar groes, nid unrhyw angau,
yn arwydd o felltith, wrth gwrs, dros ein pechodau ni. A'r arglwydd Iesu'n gwneud hwnna i'w hunan o'i fodd. Dyna bwyslais yr adnodau. Mae'n gwacau ei hun, mae'n darostwng ei hun gan fod yn ifir. Sneb yn gwneud hyn iddo fe yn erbyn ei ewyllys. Ac oherwydd hynny, mae Duw y Tad wedi ei godi fe, ei ddyrchafu fe, rhoi enw sydd goruwch pob enw, fel gwelson ni. A bydd pob glin yn plygu, pob tafod yn cyffesu fod Iesu Grist yn arglwydd. Ac nawr mae e'n dod yn ôl, ac mae'n dod nôl at ei neges, beth mae'n dweud wrth y Cristnogion yma yn Philippi ac wrthon ni. Mae Duw y Tad wedi ymateb i waith Iesu Grist. Yn adnod 9, am hynny. Oherwydd beth nath Iesu Grist, am hynny tra dyrchafodd Duw. Ond nawr, yn adnod 12, mae'n ymateb ni yn dod. Gan hynny. Ymateb y Tad, am hynny. Ymateb y crediniwr, gan hynny. Fy nghyfeillion annwyl. Felly, mae'r Tad wedi asesu ac wedi ymateb i ymostyngiad ac i fuddod y mab, a'i ddyrchafu yn uchel. Ond wrth gwrs, mae rhaid i ni ymateb hefyd. Mae rhaid i ni ystyried ac ymateb i esiampl yr arglwydd Iesu Grist. Ac mae hwn yn dod â ni nôl felly at neges y bennod. Mae hwn yn dod â ni nôl at adnod 4. Y pwyslais yma bod unoliaeth i fod rhwng frodyr a chwiorydd yn eglwys Iesu Grist. Mwyn iddi sefyll, wrth gwrs, yn erbyn yr un drwg, yn erbyn Satan, yn erbyn y byd sydd yn bygwth. Ac mae Iesu Grist wedi dod â bywyd newydd i ni. Mae Iesu Grist wedi dod â bywyd Duw i ni. Oherwydd beth mae wedi wneud, wedi gyflawni, dyna pam mae Duw yn gallu torri mewn i fywyd unrhyw fath o berson ar unrhyw bryd. Mae'n gallu torri mewn trwy'r efengyl, mae'n gallu galw person, mae'n gallu rhoi law ar berson, a'i dynnu fe o dywyllwch i oleuni. Shwt mae'n gallu gwneud hynny? Oherwydd beth nath Iesu Grist. A mae hynny'n digwydd trwy ffydd yn Iesu Grist, trwy ni gredu ac ymddiried yn yr arglwydd Iesu. Ac felly, i ni'n cael y bywyd newydd oherwydd beth mae Iesu Grist wedi wneud drosom ni. Ond, ar ben hynny, Iesu Grist yw'r esiampl o'r bywyd newydd yna ar waith. Beth mae'r bywyd newydd yn edrych na? Shwd fywyd i ni'n cael ein galw iddo fe? Beth yw y bywyd o fyw mewn perthynas â Duw yn y byd yma? Shwd mae'n edrych pa fath o fywyd yw e? Wrth gwrs, i ni'n dod nôl i'r un man, i ni'n edrych ar Iesu Grist. Felly, i ni'n gweld esiampl yr arglwydd Iesu fel credinwyr nawr. Ni'n gweld, jyst i fod yn glir, dyw Iesu Grist ddim yn esiampl i rywun sydd ddim yn Gristion. I rywun sydd ddim yn Gristion, mae angen Iesu Grist fel gwaredwr arno fe gyntaf. Dyw e ddim yn esiampl i ni os nad i ni'n Gristion. Mae rhaid i Iesu Grist fod yn was i ni, i'n gwasanaethu ni, i'n hachub ni gyntaf. Mae rhaid iddo fe ein golchi ni gyntaf, fel gwaredwr. Wrth i ni ddod â'n pechodau, wrth i ni ddod â'n aflendid, iddo fe yn glanhau ni trwy beth mae wedi wneud drosom ni ar y groes. Ond i'r Cristion, mae e wedi ni yn esiampl. Mae e'n esiampl, ac mae'n bwysig bod ni'n cofio hynny. Ac i ni yn edrych ar yr arglwydd Iesu, ac yn gweld ei esiampl, ac yn dysgu shwd i ymateb wedi ni, yw esiampl e. Shwd mae e yn gweithio mas yn ein bywyd ni. Ar y ddaear, yn yr eglwys, o ddydd i ddydd. Ac mae'r paragraff yma, paragraff allweddol, felly,
yn baragraff difrifol, yn serious. Ystyr bod yn sanctaidd yw bod yn debyg i Iesu Grist. Na beth yw sanctaiddrwydd ar y ddaear yma? Yw Crist debygrwydd, bod yn debyg i'r arglwydd Iesu. A dyma yw concern mwyaf y Cristion, wrth gwrs. I fod yn debyg i'w arglwydd. I fod yn debyg i'r arglwydd Iesu. A dyma'r ffordd ein ni'n cyrraedd ato fe. Newn ni edrych ar ddwy adnod 12 ac 13 heno, ac mae'r adnod yn rhoi ni balans y bywyd Cristnogon, balans y bywyd Cristnogon. Sylwch chi beth sy'n cael ei ddweud, yn adnod 12, mae'r Cristion yn gweithredu, Yn yr hen gyfieithiad, mae'n gweithio allan y iachawdwriaeth. Mae'n gweithio allan. Ac yn adnod 13, mae Duw yn gweithio i mewn. Mae Duw yn gweithio ynom ni. Felly mae'r Cristion yn gweithio allan, ond mae Duw yn gweithio i mewn. A dyna falans allweddol y bywyd Cristnogon. Dyw e ddim yn naill heb y llall. Mae angen y ddau gyda'i gilydd, fel blend. Ac ni wedi cael cip bach ar y sleid, ac i chi wedi gweld falle pethau fel hyn rhywbryd, os ych chi wedi gorfod reparo rhywbeth, trwsio rhywbeth, neu os ych chi'n gwneud rhyw waith gyda glyw. Mae'r un ar y chwith, mae 2 diwb yn un, a chi'n gwasgu fe, a mae'r 2 yn dod mas rhywun pryd. Neith y glyw ddim stico dim byd os nad yw'r 2 ran yn cymysgu. Neith un ran ar ben ei hunan ddim stico dim byd. Mae rhaid i'r 2 cael ei cymysgu yn ei gilydd. A mae'r un peth yn wir am y llall wedyn. Mae yna 2 elfen, os chi'n gwneud ffram llun mae hwn, mae 2 elfen, a mae rhaid chi gael 2 gyda'i gilydd i'r glud i weithio. Pan maen nhw'n cael eu cymysgu, mae'r glud yna yn gweithio ac yn effeithiol iawn wedyn. Felly mae gyda ni waith y Cristion a gwaith Duw. Dyna'r 2 elfen y mywyd y Cristion. Gwaith y Cristion, gwaith Duw. Adnod 12, adnod 13. Felly beth yw gwaith y Cristion? Wel, y peth cyntaf mae'r apostol yn nodi yw ufuddod. Ufuddod. Mae hwn yn waith i ni nawr, i ufuddhau i'r arglwydd. I ufuddhau yw air wrth gwrs. Gan hynny, fy nghyfeillion annwyl, fel y buwch bob amser yn ufudd, felly yn awr, nid yn unig fel pe bawn yn bresennol, ond yn fwy o lawer gan fy mod yn absennol. Dyma sydd yn cael ei enwi gyntaf, ufuddod. Ufuddod i Dduw, ufuddod i air Duw, ufuddod i air yr arglwydd Iesu Grist. A mae'r apostol yn dweud bod wedi bod yn nodwedd o'r Cristnogion yn Philippi o'r dechrau. A fyna mae'r bywyd Cristnogol yn dechrau, wrth gwrs, gydag ufuddhau. Os nad yw rhywun yn ufuddhau i neges yr Efengyl, dyw e ddim yn cael dim effaith arno fe. Un peth yw clywed yr Efengyl, bod rhaid i ni edifarhau am ein pechod, mae rhaid ni gyffesu yn pechod, mae rhaid ni ymddiried yn yr arglwydd Iesu Grist. Un peth yw clywed hynny, a peth arall yw i wneud e. Rwy'n ni fod yn randawyr, ond nid yn rhai sy'n gweithredu. A mae'r Efengyl fel yna mae'n dechrau, reit o'r dechrau. Pan mae dyn yn ufuddhau, mae'n dod yn real. Mae'n dod yn fyw. Mae yna ganlyniadau yn dod iddo fe. Ac mae wedi bod yn nodwedd felly, so allwch chi feddwl am geidwad y carchar, cred yn yr arglwydd Iesu ac fe geid y achub. A mae wedi dweud llawer mwy na hynny wrth gwrs. Ond na'r swm a'r sylwedd, cred yn yr arglwydd Iesu, dwi ddim yn rhy hwyr i ti. Oedd e'n mynd i ladd i hynna'n yn dod e. Cred yn yr arglwydd Iesu ac fe geid y achub. Dwi ddim yn rhy hwyr. Cred nawr, galw arno fe nawr. A mae'n gwneud hynny, wrth gwrs. Mae'n ymateb
trwy ras Duw. Mae'n i fyddhau. Ac felly mae yr apostol yn dweud, wel, nawr, dal ati i fyddhau. Dal ati i fyddhau i eiriau yr arglwydd, i orchmynion yr arglwydd, fel maen nhw'n cael eu traddodi gan yr apostolion, fel maen nhw'n cael eu rhoi i ni, fel mae Iesu Grist yn cael yn rhoi ei eiriau i ni, yn ogystal â gorchmynion y 10 gorchymyn. A mae'n eu hannog nhw nawr i ddal ati, nid jyst fel tasau fe, yna, dyw e ddim yna nawr wrth gwrs. Ond does dim gwaniaeth am hynny, maen nhw i ddyfal barhau yr un peth. Dyw e ddim yn gallu bod yn bob man trwy'r amser, dyw Paul ddim yn gallu bod yna trwy'r amser, ond gallen nhw ddal ati yn nerth yr arglwydd ac yn nerth yr ysbryd glân sy'n eisiau Paul i fod yna gyda nhw. A chi'n cofio y sleid nesaf sy'n dod lan nawr te, chi'n cofio y 3 yma yn llyfr Daniel, wrth gwrs bod chi, Siadrach, Mesach ac Abednego. Ac yn hanes y ffwrn dan, oedd un person allweddol yn absennol. Daniel. Oedd yr arweinydd ddim yna. Dyn ni'n gwybod pam. Oedd ym hynod 3, dyw Daniel ddim yn y darlun o gwbl. Cymru bod e bant falle ar wasanaeth yr ymerawdwr neu rhywbeth. Dyn ni ddim yn gwybod. Dyw e ddim yna, ond dyw'r ffaith fod e ddim yna, ddim yn gwneud tymed o waniaeth i safiad y 3 arall. Maen nhw'r un peth heb Daniel. A mae hwnna'n ardderchog, ynddo fe? A mae Paul yn gweud yr un peth fan hyn. Mae eisiau chi fod yn ifydd i'r arglwydd a dal ati i fod yn ifydd. P'ne bo fi'n yn ebido. Bo fi'n absennol. Dal ati nawr i fyddhau i air yr arglwydd. Ac wrth gwrs, dyna i ni'n gweld yn yr arglwydd Iesu. Dyna mae'n newydd ddweud am yr arglwydd Iesu. Beth oedd yn nodweddu ei fywyd e? Bywyd o i fyddhau. I fyddhau i air Duw. I fyddhau i orchmynion Duw. Mi ddath o dan y gyfraith. Fydden i fyddhau. I fyddhau i gynllun Duw ac ewyllus Duw ar ei gyfer ein benodol. I fyddhau. O ddim byd yn ei shifto fe o'r llwybr na o i fuddod. Hyd at angau. Mi driodd Satan bob ffordd i droi oddi ar y llwybr. Defnyddiodd Satan Pedr i droi o'r llwybr. Paid â siarad nawr am farw, paid â siarad am ddioddau, paid â siarad am gael dy drosglwyddo a marw, paid â dos yn fôl i Satan. O ddim byd yn mynd i symud o lwybr i fuddod. Ac wrth gwrs, dyna sydd yn dangos os ydyn ni yn caru yr arglwydd neu beidio. Dyna'r bottom line, dyna'r acid test. Ydyn ni'n caru'r arglwydd? Ydyn ni'n neud beth mae'n dweud wrthon ni? Fe'n dod lawr i hynny. Gallwn ni ddweud bod ni'n ei garu fe? Gallwn ni ganu bod ni'n ei garu fe? Gallwn ni ddangos yw emosiwn bod ni'n ei garu fe? Nid dyna sy'n dangos wir bod ni'n ei garu fe. Ond i fyddhau. Beth sy'n dangos bod Iesu Grist yn caru'r tad? Oedd e'n ifyr. Bob cam, hyd at y groes. Felly mae hwnna'n rhan o'n gwaith ni, i fyddhau. Ond fel gwelwn ni gyda help yr arglwydd wrth gwrs. Wedyn ni, mae yna gyfrifoldeb i weithio allan. Mae gofal enaid yr unigolyn yn gyfrifoldeb yr unigolyn. Mae gyda ni gyfrifoldeb am ein heneidiau ni. Ydy, mae Duw yn gyfrifol hefyd, ond i ni'n gyfrifol am ein heneidiau ni. Ac am dyfiant yn yr iachawdwriaeth. Am dyfu. I ni ddim i fod i aros fel babanod, medda'r Testament Newydd. I ni ddim i fod i aros fel plant bach. I ni fod i dyfu. Yn y ffydd. I ni fod i dyfu mewn cariad. Mewn ffydd. Yn y gobaith.
I ni wedi fod i aros o'r plant bach, i ni fod i dyfu mewn gwybodaeth. Ac ofn yr arglwydd, i ni fod i dyfu mewn doethineb, a dirnadaeth, a deall beth sy'n iawn a beth sy'n ddim yn iawn, beth sy'n plesio'r arglwydd a beth sy'n ddim. I ni fod i dyfu. A mae yna gyfrifoldeb arno ni, wrth gwrs, tuag at hynny. Achos mae gyda ni rhywbeth mor werthfawr yn ein meddiant ni nawr. Gweithiwch allan, neu gweithredwch mewn ofn y dychryn, yr iachawdwriaeth sy'n eiddo i chi. Mae wedi cael ei roi i ni. Mae gyda ni achubiaeth. Mae gyda ni fywyd tragweddol. Mae gyda ni berthynas gyda Duw. Mae wedi cael ei roi i ni. Rhodd yw, wrth gwrs, yn y pen draw. Rhodd yw ffydd i gredu. Rhodd yw maddeuant. Rhodd yw bendithion y bywyd Cristnogol. Rhodd yw, ond maen nhw gyda ni. Ac yn ni'n meddwl am y darlun fel y dameg y talentau. Mae wedi cael ei roi i ni, yn ein gofal ni, yn iachawdwriaeth ni. Wel, beth ni'n mynd i wneud â fe te? Oedden ni'n mynd i esgeiluso fe? Oedden ni'n mynd i adael e fod? Neu oedden ni'n mynd i drysori fe a gwneud y mwyaf ohono fe? Oedden ni'n mynd i dyfu a cryfhau yn yr iachawdwriaeth, fel Cristnogion? Neu oedden ni'n mynd i aros fel babanod, fel plant bach ar hyd yr amser, a bod dim newid. A mae'n gallu digwydd, wrth gwrs. Mae'n gallu digwydd i ni. Ond nid yna mae'r arglwydd yn disgwyl, nid yna mae Paul yn disgwyl. Mae'n disgwyl bod yna gynnydd a gweithredu yr iachawdwriaeth sy'n eiddo i chi. Ac wrth gwrs, mae rhaid ni wneud yn fawr felly o'r ffyrdd a trefniadau mae Duw wedi wneud i ni dyfu ac i ni gynyddu. Y moddion gras. Y moddion gras. Mae Iesu Grist i ni yn llawn gras. Llawn gras. Llawn rhoddion a bendithion, llawn nerth a trigaredd a gras i fyw y bywyd Cristnogol. Mae'n llawn gras. Mae fel storehouse, y mae, medde'r emyn, y mae trysorau gras yn llifo fel y môr. Mae'r stores yn llawn. Ond mae rhaid i ni fynd i'r stores. Yn gyson, yn aml, a mae rhaid ni gymryd y gras ni. Mae rhaid ni wneud yn fawr ohono fe. Gallwn ni esgeiluso fe, neu gallwn ni wneud y mwyaf posib ohono fe. Wrth gwrs, y moddion gras, i ni'n dweud y pethau yma o bryd i'w gilydd, mae'n bwysig bod ni'n atgoffa'n hunain, beth yw'r moddion gras? Beth mae Duw wedi roi i ni? I dyfu, ac i gynyddu, ac i gyfalbarhau. Wel, yn Actau 2, i ni'n darllen am y credinwyr newydd, sydd wedi cael ei bedyddio ar ddydd y Pentecost, maen nhw'n dyfalbarhau. Na'r gair, maen nhw'n dyfalbarhau, maen nhw'n dal ati, gyda beth? Yn nisgeidiaeth yr apostolion. Wel, ystyr hwnna, wrth gwrs, yw gair yr arglwydd. Gair Duw. Maen nhw'n dyfalbarhau yn y gair. Maen nhw eisiau gair Duw. Maen nhw'n gweld bod angen gair Duw arnyn nhw. O hyd ac o hyd ac o hyd. A chi'n gwybod i ni'n freintiedig iawn fel Cristnogion yn yr 11 ganrif ar 20. Mae gyda chi a fi Feibl yn tŷ. Chi'n sylweddoli bod Cristnogion am ganrifoedd, a dim Beibl yn tŷ dyn nhw, dim byd fel yna. Dim ond pan nhw'n dod at ei gilydd, a rhywun yn darllen. A wedyn dath y printing press, wrth gwrs. A dath mwy a mwy a mwy. A di ni ddim yn meddwl amdano fe, ydyn ni. A mae gyda ni'r ysgrythyr, mae gyda ni air yr arglwydd, mae gyda ni ddysgeidiaeth yr apostolion. Ar sail yn adeiladu ar yr Hen Testament, mae gyda ni. Moddion gras yw e. Siwr ydych chi fynd i dyfu? Siwr ydych chi mynd i gael nerth i fod yn ifydd i'r arglwydd? A'i wasanaethu fe hyd at angau? O, ble mae hwnna'n mynd i ddod? Wel, dyma chi un lle i ddechrau. Gair yr arglwydd, o'n i'n darllen ei air e, i ddysgu ei ffordd e, i ddysgu ei ewyllus e,
i ddysgu siwt mae'n gweithio, i ddysgu beth mae'n addo i ni, i ddysgu beth sy'n wir amdano ni, i ddysgu beth mae'n disgwyl iddi wrtho ni, a siwt i gael e. Na fe, fan hyn ni'n dysgu. Yn yr ysgrythur, yn air yr arglwydd. A mae cyfrifoldeb arno ni nawr i fynd ato fe. Cyfrifoldeb ni yw i wneud y mwyaf o'r trysor sydd gyda ni. Yr iachawdwriaeth yma. Mae'r gair nawr wedi dod yn fyw i ni. Neu os wedai'n fwy manwl, i ni wedi dod yn fyw i'r gair. Wrth gael ein geni o'r newydd, wrth gwrs. Mae'r gair nawr yn siarad â ni. Mae'n real i ni nawr, lle oedd e'n golygu dim byd o'r blaen, ond i ni wedi dod yn fyw trwy waith yr ysbryd glân. Felly mae rhaid pori dyma'n fwyd yr enaid, wrth gwrs. Pyn bod ni'n darllen gartre, pyn bod ni'n darllen ac astudio gyda'n gilydd, bod ni'n gwrando pregeth. Beth bynnag yw bod ni'n pori ac yn darllen ac yn astudio ac yn cael gair yr arglwydd. Yn ail, cymdeithas. Cymdeithas y saint, wrth gwrs. Cael cymdeithas gyda phobl yr arglwydd. I'n cadw ni yn gynnes, i'n atgoffa ni, pwy i ni, i gynesu ein calonau ni, ein calonogi ni. Pan i ni ar ben ein hunain, pan i ni ar wahân, i ni meddwl weithiau, dim ond fi sy'n cael y trwbl yma, dim ond fi sy'n cael y temptasiwn yma, dim ond fi sy'n cael y trafferthion yma. A mor hyfryd yw cael cymdeithas. Ac i ni'n gweld bod ni yn yr un frwydr gyda'n gilydd. I ni'n cael yr un anawsterau. I ni'n gallu cael ein plagio gan yr un amheuon. I ni'n gallu cael yr un trafferthion a'r cwestiynau'n codi yn ein bywydau ni. Ond i ni'n cael cymdeithas wedyn ni. Ac i ni'n gallu rhannu gyda'n gilydd. A mae'n bwysig i wneud hynny. Yn naturiol, wrth gwrs, i rannu gyda'n gilydd. A wedyn, y torri bara, oedd y trydydd peth. Yr ordyn had y cymyn. Mae'n bwysig. A cofio aberth Iesu Grist. Mae gwledda ar ei gariadau yn y cymundeb. Mae'n bwysig iawn. Mae'n ein llanw ni a'i gariad. Mae'n ein erthu ni. Mae'n ein atgoffa ni o bethau pwysig ein pechod ni. Lle roedden ni a rhyfeddod ei ras y tuag ato ni. A'r gweddiau yw'r pedwerydd beth. Gweddi. Gweddi unigol, gweddi bersonol, fel y siampl Iesu Grist. Gweddio gyda'n gilydd. Mae hwnna'n yn helpu ni ddod at ein gilydd i weddio. A gallwn ni weddio gyda'n gilydd mewn grwpiau bach. Dim ots ble na ffwy. Mae'n gymaint o help i weddio gyda'n gilydd a gweddio fel teulu a gweddio ar ben ein hunain ger bron yr arglwydd i ddod â'n deisyddiadau, i ddod â'n dymuniadau, i fwrw'n calon, i fwrw'n baich ar yr arglwydd, i ddod â phopeth yn ein bywyd ger ei bron ni, ac i bwyso, ac i alw, fel mae'r salmau yn arbennig yn ein dysgu ni. Dyna'n cyfrifoldeb ni, i weithio allan trwy lynu yn yr arglwydd, trwy borthu a bwydo'n hunain a llawenhau yn yr arglwydd. Ond mae yna ffordd o'i wneud medda'r apostol Paul, gyda gofn a dychryn. Gyda gofn a dychryn. Mae wedi dweud yn barod, pidiwch â gwneud dim yn adnod 3 o gymhellion hunanol, nac o ymffrost gwag, ond mewn gostyngeidrwydd. A mae'n dod nôl i'r un man eto, gyda gofon a dychryn. Hynny yw yn sensitif, gyda rhyw sensitifrwydd a gostyngeidrwydd. I ni fod yn ofalus iawn ac yn sensitif o'r trysor sydd gyda ni, yr iachawdwriaeth. Mae concern gyda ni bod ni yn byw fel pobl yr arglwydd. I ni wedi cael ein galw nawr yn Gristnogion, ni wedi cael ein galw yn blant i ddiw. A mae concern dyn ni, mae fel yna i ni'n mynd i ddiw. Ond credwch i fi, os i ni'n llawn o'n hunan ac yn brash ac yn hunan hyderus, byddwn ni'n cwmpo'n fflat ar ein wynebau ni. Nid fel yna i ni'n mynd i fyw y bywyd Cristnogol yn ôl ewyllus yr arglwydd. Ond gyda gofon a dychryn, i ni
yn dechrau nabod ein hunain. I ni'n gwybod bod yna elin sydd yn ein twyllo ni. Ni'n gwybod beth yw ei lithro. Mae eisiau gostyneiddrwydd. Mae eisiau gostyneiddrwydd. Mae eisiau cofio pwy mor wan ydy ni yno ni'n hunain. Ac wedyn ni i bwyso ac wneud yn fawr o bopeth mae'r arglwydd wedi rhoi i ni. A mae eisiau yr agwedd yna, wrth gwrs, tuag at ein gilydd. Fel brodyr a chwiorydd yng Nghrist. I ni'n gweithredu, wrth gwrs, yr un agwedd ac agwedd Iesu Grist. Nid yr ymffrost gwag, ond a gostyneiddrwydd a sensitifrwydd ger bron ein gilydd. Ac wrth gwrs, ofn a dychryn, yr un agwedd ger bron Duw. Mae eisiau gwneud hwn yn glir, wrth gwrs, nid ofon condemniad yw hwn nawr, nid dyna'r ofon i ni'n sôn amdano fe o gwbl. Ond ofon plentyn yw rhag tramgwyddo y tad sydd yn ei garu fe gymaint. Dyna'r ofon. Nid ofon beth wnaeth Duw i ni. Bod e'n mynd i wneud rhywbeth ofnadw i ni. Nag e. Ond ofon beth i ni'n debygol o wneud iddo fe. A'i dramgwyddo fe, wrth gwrs. Rhoi los iddo fe. Yn ein ffordd ni o drifto, o wyro bant, o anifyddhau. O bellhau oddi wrtho fe. Felly, mae'n waith o i fyddhau. Mae'n waith sydd yn gyfrifoldeb i ni, wrth bod iachawdwriaeth gyda ni, wneud yn fawr o'r moddion gras, ond i wneud hynny gyda gofon a dychryn. Ond wrth gwrs, mae'n gwaith ni o i fyddhau, mae'n gwaith ni yn ein cyfrifoldeb, bod yn sensitif, yn codi, wrth gwrs, o waith Duw yno ni. Hwna sy'n dod gyntaf, a hwna sy'n gorfod cyd-fynd trwy'r amser, ei waith yno ni. Gallwn ni ddim ond gweithio allan yn iachawdwriaeth achos bod e'n gweithio mewn yno ni. Bod cyfrifoldeb gyda ni, mae Duw ar waith, wrth gwrs. Dyna'r gobaith sydd gyda ni yn yr Efengyl. Mae gallu Duw yw yr iachawdwriaeth. A beth yw'n gobaith ni? Dyw byth yn cysgu. Dyw byth yn cysgu. Ac mae e'n plaid ni. Hoff salm llawer yw 121. A dyma chi adnod, a chydig bach o'r adnod nesaf. Nid yw'n gadael i'th droed lithro. Na fe, mae'n gofalu amdano ni ar y daith, chi'n gweld? Nid yw dy geidwad yn cysgu. Nid yw ceidwad Israel yn cysgu nac yn huno. He doesn't sleep nor slumber. Ceidwad Israel. Mae gyda ni, a mae ar waith o hyd. Mae ar waith o hyd. I ni yn ei anghofio fe, dyw ddim yn ei anghofio ni. A mae e'n gweithio. Obligi Duw yw'r un sydd yn gweithio yno. Y gair Groeg, energeo, energy, energetic. Gwaith Duw yw hynny. Gwaith sy'n cyflawni ei bwrpas. Gwaith sy'n llwyddo yn yr hyn mae'n neud. Mae'n neud y gwaith i'r pen yn llwyddiannus. Mae'n garantid o'r canlyniad. Nid gwaith sy'n neud rhyw ymdrech, a falle bydd e'n gwaith sy'n cael ei gyflawni yw gwaith Duw. Ac i ni'n darllen amdano fe eto ym Mhennod 3 ac adnod 21 am Iesu Grist. Bydd yn gweddnewid ein corff ni, corff gwael ni, ac yn ei wneud yn debyg yn unffurf a'i gorff gogoneddus trwy'r nerth y gwaith. Yr un gair yw energia. Y nerth sydd yn ei alluogi i ddwyn pob peth dan ei awdurdod. Mae ar waith a mae e'n nerthol weithrediad. Mae e'n gallu cyflawni ei bwrpas. Gwaith sy'n cwblhau ei gwrs. Na, mae hwn yn gysur mawr i ni, wrth gwrs. Bod ar waith gyda ni, wrth gwrs.
I ni'n gallu gweithio, i ni'n gallu ymateb achos bod ar waith gyda ni. A mae hwn yn gysur, achos i ni'n gwybod beth yw methu, i ni'n gwybod beth yw llithro, ond i ni. I ni'n gwybod beth yw digaloni yno ni'n hunain, pa mor araf i ni, i dyfu a dwy'n ffrwyth fel Cristnogion. A beth yw gwaith Duw yno ni te? Wel, i ewyllysio a gweithredu. Y dwy elfen o bob gweithred Cristnogon. Yna ddwy elfen i bob gwaith Cristnogon, ewyllus i wneud a'i gyflawni fe. Y dymuniad a'r ewyllus i wneud a'r cyflawniad, y llwyddiant o'i wneud Yr ddau beth, i ewyllysio a gweithredu. Ac i ni'n gyfarwydd gweitha'r modd, yn aml iawn, falle bod ni'n methu yn un o'r ddau. Weithiau, i ni'n colli'r awydd falle. Weithiau, ni'n colli'r ewyllus i blesio'r arglwydd hyd yn oed, ac i wneud beth i ni'n gwybod sy'n iawn. A ni fel sy'n ni wedi colli'r awydd na, a'r ewyllus na i wneud Ac weithiau mae'r ewyllus na, ond i ni ddim yn cario fe trwyddo. I ni ddim yn cario fe trwyddo. Mae'r ewyllus na, mae'r dymuniad, mae'r nod yna, ond i ni ddim yn cario fe trwyddo, beth bynnag yw o ran ein gwaith ni fel Cristnogion. Achos o ran ein natur ni, wrth gwrs, fel pechaduriaid, mae pechod wedi llygru pethau, wedi sbwylo pethau. Wedi effeithio ein ewyllus ni, wedi effeithio ein gallu ni, ond mae Duw ar waith yno ni. A mae Duw ar waith i ail-greu, i ail-adeiladu ein ewyllus ni. Fel bod ein ewyllus ni, yr un peth a'i ewyllus e. Bod ni eisiau beth mae eisiau. A bai dyna yw nod ein bywyd ni. Bod ni eisiau gwneud beth bynnag mae moyn ar ein cyfer ni. A gwaith Duw yw hwnna, i roi'r dymuniad a'r ewyllus na yno ni. A gwaith Duw yw hwnna. Ac wedyn mae rhaid i ni weithredu arno fe, wrth gwrs. Ond nid yn unig ein ewyllus ni, ond yn ei fuddod ni i gyflawni fe. I'w wneud beth bynnag yw'r dyletswydd i ni meddwl amdano fe. Be sy'n rhoi nerth i ni fyddhau a gweithredu. Ac wrth gwrs, i ni'n gwybod yn y pen draw mae gallu Duw yw yn y pen draw i gyd, bod cyfrifoldebau gyda ni. Ac felly, ym Mhennod 1:29, i ni'n darllen hyn, oherwydd rhoddwyd i chwi a fraint, nid yn unig o gredu yng Nghrist, ond hefyd o ddioddau drosto. Chi wedi cael y fraint, chi wedi cael y rodd yma i gredu yn yr arglwydd Iesu. Yn y 6 adnod, mae Duw wedi dechrau gwaith yno chi. Mae Duw wedi dechrau rhywbeth yn eich bywyd chi. Ac mae'n mynd i orffen A'i waith wrth gwrs, sy'n cario ni mlaen o'r dechrau i'r diwedd. I waith yno ni ac i ni'n ymateb yw waith Ac wedyn yr un darn arall yn ewyllysio a gweithredu yw amcanion daioni, sef medde'r cyfieithiad yma, medde'r hen gyfieithiad, o'i ewyllus da ef. From of his good pleasure. Pam mae Duw yn gweithio yno ni fel hyn? Pam mae e'n dechrau gwaith ac yn cario gwaith ymlaen, i ddymuno beth mae e'n dymuno, i ddymuno beth sy'n dda ac yn iawn, ac i fyddhau, pam mae'n gweithio yno ni fel hyn? Dyma i ddeleita. Dyma'i bleser Dyma'i awydd Mae'n tarddu yn ei dariad tuag ato ni. His good pleasure. Mae wrth I bodd yn gweithio y mywyd ei blant. Mae hwnna'n bwysig I ni gofio, ynddo fe? Does dim rheidrwydd, does dim pwysau, na dim byd. Dyma'i bleser dyma'i ddeleita. Mae di'n caru ni cyn ein bod. Mae'n caru ni achos bod e'n caru ni. A mae'n gweithredu yno ni a gyda ni
a thlwon ni. Nid dim ond pan i ni yn ymateb yn dda iddo fe, ni ddylen ni fod yn ymateb yn dda iddo fe bob amser. Ond beth i ni'n ffindo, mae e'n gweithredu o'i ewyllus da, ac ni'n gweld weithiau hyd yn oed pan i ni ddim yn ymateb fel dylen ni. Nid dim ond pan i ni'n tyfu fel dylen ni. Mae'n gweithredu gyda ni ac o'n plaid ni, bod ni ddim yn tyfu fel y dylen ni. Nid dim ond pan mae'n hawydd ni yn gryf, mae ar waith gyda ni. Oherwydd dyna'i ddewis e, dyna'i bleser e, dyna'i ddelight e, i weithio gyda yn trwy ei bobl. Dyma chi Deuteronomion 7. Pam oedd Duw wedi galw a gweithio trwy Abraham a'r Israeliaid? Pam? Nid am eich bod yn fwy nifer bobloedd yr hoffodd yr arglwydd chwiach dewis. Achos, mae yna botensial yn y bobl yma. Mae yna botensial bydd rhywbeth yn gryf ac yn dda. Mae hon yn genedl werth ei charu. Wel, mae'n dechrau gydag un, yn dwi, gydag Abraham. Nid achos hynny o gwbl, ond ymlaen. Ond am fod yr arglwydd yn eich caru. Na gyd, am fod yr arglwydd yn eich caru. Mae'n ein caru ni oherwydd ei gariad. Bydd unrhyw beth ynom ni o gwbl. Mae'n ein caru ni achos bod e'n dod ohono fe ei hunan. A mae'n gweithio yno ni, mae'n gweithio gyda ni, mae'n ein galw ni, mae'n dechrau gwaith, mae'n mynd i orffen gwaith, mae'n rhoi dymuniad newydd. I ni wedi canu amdano fe, chi'n gweld heno. Ble renynodd fy nymuniad, wnaethoch chi sylwi? Ble gath fy serchiadau dan? Ble daeth hiraeth i man bethau, fi mynd ei casau o'r blaen. Ni'n cael blas ar Dduw nawr, ni'n cael blas ar yr arglwydd Iesu, ni'n cael blas ar air Duw. I lawer sy'n ddiflas, a falle i ni o'r blaen, yn golygu dim byd. Ble mae hwnna? Iesu, cwbl y Duw, gwaith dy law. Wel, diolch am y gair yma heno. Gadewch i ni ddiolch eto am waith yr arglwydd Iesu Grist. Waith mawr yn dod o'r nef i'r ddaear, yn mynd i'r groes drosom ni ac yn ein lle ni. Ac oherwydd hynny, bod Duw wedi torri mewn i'n bywyd ni trwy'r Efengyl. Dim ond diolch sydd gyda ni. Ac dyna yw'r ymateb priodol, yw diolch wrth gwrs. Ond hefyd gadewch i ni ymateb trwy ddilyn esiampl yr arglwydd Iesu. Trwy anelu fod yn debyg i Iesu Grist. Yn y llythyr cyntaf at y Corinthiaid, y bennod fawr ar yr atgyfodiad, mae'r apostol Paul yn dweud, beth mae Duw yn wneud nawr, yw yn gwneud ni, yn hail wneud ni, yn ail fodelu ni ar ddelw Iesu Grist. Na'i waith yno ni. Na'i brosiect gyda chi a fi, yw yn gwneud ni yn debyg i'r arglwydd Iesu Grist. Gadewch i ni ymateb i hynny. Yna gyfrifoldeb arno ni hefyd, i fyddhau iddo fe, i fyddhau i'w air. Os yna rhywbeth yn yr ysgrythur, os yna rhywbeth yn y gair, ych chi'n brwydro gyda'r hyn o bryd, o chi ddim yn plygu, plygwch iddo fe. I fyddhewch, a fyne gyda chi, i fyddhewch ac i fyddhawn i'r arglwydd. Dewch ni wneud y mwyaf o'r iachawdwriaeth sydd gyda ni, a'r moddion gras wedi roi i ni gael dyfal barhau, i ni gael tyfu, i ni gael dwy'n ffrwyth, i ni byd o aros fel plant yn y bywyd Cristnogol. Achos bydd hwnna wedyn yn arwydd bod Duw ar waith yno ni, gyda'r ewyllus newydd a gweithredu hyd at y diwedd, a hynny mwyn ei enw fe. Amen. Wel, gawn ni ddod at yr emyn ola nawr. Arglwydd arwain, trwy'r anialwch fi bereryn gwael ei wedd, nad oes ynodd nerth na bywyd, fel yn gorwedd yn y de.
Diolch Arglwydd am gair. Diolch am ein ceidwad bendigedig yr Arglwydd Iesu ac am ei waith ef. Ac o Arglwydd, diolch trwy hynny bod ti wedi dod i'n bywyd ni. O Arglwydd, diolch bod ti wedi rhoi iachawdwriaeth i ni, bod ni'n cael ein galw nawr yn blant i Dduw ac yn etifeddion y nefoedd. Ac o Arglwydd, i ni eisiau gwneud y mwyaf o beth wyt ti wedi rhoi i ni. I ni eisiau tyfu Arglwydd, i ni eisiau dod yn debycach ac yn debycach i'r Arglwydd Iesu. Neu di'n helpu ni byd o bod yn ddiog, neu di'n helpu ni byd o bod yn annifydd, neu di'n helpu ni wneud yn fawr o bob cyfle i ni'n cael i gymryd y moddion gras o Arglwydd. O Arglwydd, gweithio gyda ni ac yno ni. I ni'n gwbl ddibynnol arna ti wrth gwrs, ond diolch bod ti'n rhoi darpariaeth, bod ti'n rhoi arfogaeth, bod ti'n rhoi moddion i ni, ac felly nertha ni. Fel bod ni'n cael gras i ddyfalbarhau, ac o Arglwydd bod ni yn rhoi gogoniant i ti ac i thras, a bod ni'n dyfalbarhau tan y diwedd. Gras ein Harglwydd Iesu Grist a chariad Duw y Tad a chymdeithas yr Ysbryd Glân, a'r hoso gyda ni hyd nes y daw.